Aruba Fair Trade Authority drenta dus na vigor per 1 januari. E lei ta aplikabel dus pa kompetensia hustu. Un kartelafspraak kaminda ku tres, por ehèmpel, òf kuater kompania ta bin huntu i ta establesé un preis i ku e konsumidó no tin niun manera pa bai sigui un kompetidor, esei no ta permití. I Aruba Fair Trade Authority tin tur e outoridat pa aktua kontra esaki. Dus nan por awor ki nan, dor ku nan a bira operashonal, nos a launch den desèmber, awor ki nan ta kompletamente ekipá, nan tin e toolsnan legal pa si e voorbeeld ku ta menshoná ta asina, nan por investigá i despues nan por prevení esaki tambe, nan por informá nan, bisa nan ku esaki no mag, si nan no kambia nan manera di operá, nan ta haya but. E outoridat tin e bevoegdheid, e prerogativo legal pa imponé multanan segun mi te ku 10 mion florin. Dus e aki tin su poder i mi ta kere echt Aruba Fair Trade Authority ta un paso hopi hopi importante pa ekonomia di Aruba, pa kompetensia hustu i na final di dia kompetensia hustu e resultado ta ku bo tin mihó preis i mihó servisio pa e konsumidó. Esei mi ta spera ku dado momento den komunidat esei kuminsá biba ku nos realisá ku Aruba Fair Trade Authority su esun ku ta bai benefisiá di dje ta e konsumidó, ta e anos ku ta konsumidó ta bai benefisiá di dje, pasobra nos ta bai haya mihó preis i mihó servisio i esaki ta nesesario. I mi ta kontentu ku nos a keda kla ku e proseso aki i ya awor aki nos a kuminsá ku e tweede fase, ta pa agregá protekshon di konsumidó mes, dus consumentenbescherming tambe bou di AFTA. Mi ta bayendo Hulanda den januari ku presidente di hunta di AFTA, señor Santiago, i ku direktor di Departamento di Asuntonan Ekonómiko, señor Dijkhoff. Nos ta bai pa reuní ku Ministerio di EZ, di Economische Zaken di Hulanda, i tambe ku ACM na Hulanda, pa nos bai traha riba parti di agregá consumentenbescherming tambe. Dus kompanianan ku no ta respetá, ban pone, e reglanan ku ta aplikabel nan den kasonan di konsumidó, tambe lo bai kai ora bou di régimen di Aruba Fair Trade Authority.